whakele, au tātou au, pasifo matwasang, mua i le tua, wana le se nuara na fia, a do te lea o mai i le tala na au, wai i suma, a venana, burn the pipe over the sea, the God Spirit, this is our own domain, we have to that way, tai me te ero lot. Tau pa o moe o Samoa. Nawang tātou pao pēa i USA. Ai pēa lava. Mea tātou o mai ai. Tā ua mo tātou. Ai mesenai whanau lalawau. Tātou tupu maola whātasi. I USA. A whai o tautara i ngana tangata a toa maangelu. Ai le aiso walofa. Wa vea au maapa me mea taaditi. Po si su me palo tangitangi. Apa i po o ia tia perfetane. Ma le iloa me li lo uma. Ma le mala malama o malava. Apa i po o ia tia u pātua tua uma. E awa ese ai maunga. Ai le aiso walofa. O te lea o ngā lava. Apa i po o te tupa ina o mea uma whangaina ai e mātitiwa. Apa i po tuna atu no tino, ina ia sunuina, ai le aiso warafa. E lea o ngā lama. This is Pentecostal Day. Did you respond to God on this very day? A very essential day of our life. When the Spirit came down to the people of God and filled them with power and praise. Let us praise together that our God is the only God, and we owe Him so much by worshiping Him in power and in spirit. Amen. Oh
o tangata lo mātou tua. Mātou o mai ma le fia. Ia wat whaamua ma le whasang. O le mātou tau tari atu le atua. Ino ua lofa le pōlau ngā Samoa. Lawa na mātou ese. Ai le ngalo. E le ngalo mea mātou o mai ai o le mātou tofina e au mai. Ngā pa ia e tala soifua ma le ola o tangata tāpua ai. E mātou loa lo mamalu ma lo pa ia I taimi uma, aso uma lava. Come Holy Spirit, we really need your inspiration. As we worship you together, please come. Inspire us so that we may worship in spirit and in truth. In the mighty name of our Lord and our Savior. In His wapapele o keriso lo mātou walimānu mālo. Ua mātou wōre mbāla au tuai. Amen. Tātou vi ingo le tua. Mai le kālisia me tisis. Pulu ma le walu pesi. Pesi masani. Oe o lo malama. Yeswe. Hymn number 18 in the Mavericks Hymn Book. It's a well-known song that we can all sing along.
toto ke isi lava mo toile e mama maluai se o Samoan lo fomoia i lefia ma do ke le tinta o le o se fuma kasi to sama mo Samoan mo o mato fa manatu fa kasi e poto e sapi fa kasi e a le pai e a rofa mo fe soani mai soani le fola Samoan mo tangata dele vaita dele fa fati atama o mato total ia man le fola Samoan mo no familia que está Samoa soy fua maora tangata e au ona mamata ma rofa kama ni nato o wa o le fa ai pa Samoa ma tangata e ai o rofa ya Samoa sauni fa nato na tuto tasi Una oro si fu marcasi da avvio di una le fa minare marcasi ma le altre tempo non mi do non mi do marcasi tu hai un dio ma tu sa fa di pea ma mo mau pea e ala i utala le o ma tu au no manga ia ta mam tina ma tu o le atu e le ngata i Samoa a so se tafa le lalolangi o lo au na ma tau tu ai le atu ai au ai te tu lafo ina lato e mata lua le nei fiafi e le ngata i lo mato fa manatu i le tuto atasi ma lo lofa ia Samoa e ai mato fa manatu foi i le vai aso le ngana Samoa o la mato ngana na e foa i mai mo i mato e sapi ai o tangata ina ia maua manuia mai ato tato mo oe le nei fiafi nuia leo fai mataitai nuia le loa le mata o le Mafutaga i le ufai ngā ruenga i e matutua e maise na ia mato whanau tuli muri au wina mato e le nganga o elo matutu a fai tau wina o fionga a o au fa ton ba fa poto mai mato se upo e taita ina ai mato e ala i lewa fai mo taita le atu wai ia na nea mea uma e ala i le fesoa soani mai o ronga i o la mato te talo lea se taimi e ta apere nei Mafutaga le atu wai au te tu lafo ina mato e sure di wole ma vala au tuai a menero mato to mai o le lang pa ia lo suafa ia o mai lo malo faia lo fina ngalo le lalo lang le yo faia e ko ai mai ni ma mato me ai ka ka to mato Pero ma foto ma ma e la maya au foto e ta catina ma foto e la ma foto e la ma o ma ma foto e ma la Faitauina o le awhionga paia le atua. Tusi whitwhilia e le whailaunga o le awhiawhinei. E au mai ai le whinangalo o le atua mo le paia o le tātou Mafutaga. Maua lea i le whenga inga fau. Tusi le apostolo Paulo i le kalesia e Filipi. Filipi lona mata upu mua mua. Faitauina le fwai upu e lua sefulu marifitu. E whakapau mai i le fwai upu e tolu sefulu. Whaafonga mai ai a whionga le atua.
Tau ina ia tusa la o tō wāmio ma le tala le lei a ke riso. Pe a whai o te alu atu ma wheiloai ma o tau. Pe o te nofo ese, ia o i loa pea sina tala ia te o tau. Ua o tau tū mau i le loto matasi, ma le manatu e tasi. O lo whinau whatasi mo le whatuatua ua i le tala le lei. O lo o le wha mātatauina o tau i se mea e tasi, i la tau o e te mai. A wā o le wha ai longa lea ia te i la tau o le malaya. A o le wha ai longa o le ola ia te o tau. E mai lea tua fo i lea. A wā ua fua i fua ina ia te o tau o na o keriso. E le na ona ia whatuatua ia te ia. A ia whaati ngā ina fo i o tau o na o ia. Ua ia te o tau fo i lea lava taua. Pei o lea na o tau wa ai mai ia te a. O lo o tau wha longo longo nei fo i o ia te a. Ia wha manuia te le mai lea tua i ana fionga. Mai le pese pakasa to ke lau dimus manton ya o ina tato taulang. It's time of our offering and sing together a hymn from the Congregational Christian Church of Samoa in the hymn book 353 senior program.
Whātino nei whāhuhu. Heavenly Father, we are always forgivers in terms of money. But we still trust you. We try to give as much as we can with all our hearts. This bless us all tonight. In your name, we humbly pray. Tau inga ia tusara o tau a mio. Ma le tala le lei ia ke niso Jesu. Pe o te aluatu me whelo ai ma o tau pele ai. Ai au loa pēa sina tala. O lo tau tū whātasi i le anganga. I le whātua tua. Mo le aru luma. Ngā ruenga le atua. May your way of life be like that of the gospel of Jesus Christ. Whether I come and see you or not, I would like very much to hear that you are standing firm in spirit, in truth, in faith, for the progress of the gospel. Ole matua. Mita I lau ngana. Ma wai lo pasino maka. Mausali. Ile mana o talale. Be proud of your vernacular. Hold fast to your identity. And firmly grasp by the power of the Spirit of God. What a message and what a title. And I would like to use this theme for this work. Acknowledging the greatness of our tongue, or our Samoan language, as we live in strange land. Paulo rai, sai tia e leo sangasa loto. Lai whātangata o taua ona tala lei a Jesu Kristo tonu o le pale pui Filipi o i Roma. Roma. Ai le ngalo le kare sia lea. E whainga tāra whangalo ina le apostolo. Le anga o lau wia tangata lai ai. Tangata e pia i le atua. Tangata e pupoto e ate ina e ngā ruenga le atua. Tangata ntalia le tala le lei. Mai la apostolo Paulo te mita ia te o tau Filipi. I'm proud of you, Philippians. Masani no pasi I stem te malanga I Europa. O le ingoa o le Filipi le ia yaso nei. Ka vala le ingoa. E pisa ingoa tabo. Le ingoa ngā Filipi yaso nei. Ia o le aini no puanga sa esto I no po. O lau te whatua isi. Ma o te tāpua I o tangata pa ia. He o mai I lea so. Lo mā pau le apostolo. I le kāre sia anga le lei. A ngā lofa. Lea o kā wala po Filipi. Tangata nei. Ta Filipi o tangata I whemitai le lātou wanga nuu, ma le lātou fwoi ngangana. Tangata I pia fwoi lātou mita, ua whai lātou makersiano, e ala le tāra inga le apostolo Paulo. O le tusi la le apostolo Paulo,
e tusi papatai mea lopa na ia maua, ma watu rana papatai I tala ua au mai, oka. Se kāle sia ina aola, ma tup. I le mana o le atua. Ia, o le winga la na utala I. A koe whaupua whaupunga paulo ia Filipi. A pai wau kou mika o kou o kangaka ngua o Roma. Ngā o po. Siri ngau kou mika o kou o kangaka ngua o le malo keriso. O le malo le kua. Mea ia sape mikai ai Filipi. Sape mikai le lako wanga ngu, ma le lako ngang. O lako ku, o lako fwe wa ola pa kamau ai. Kupu kamau ai. Wa whape aku maka le lalo langi ia lako. Ia, ai ka vale ia. Ma le fe au tala le. Tau mu whai shape tangata. Lea la he mai polo. Lipi. E siri atu na o pia I le tala wau whalongo hai ma au mai. Wau tu mo ke riso manon pinangalo. Wai tere foi whawhita au ila iai pe au kālesia au mai o foi tātou e kālesia nei ia. E ia le au whatara tu, ma le au whatara le, ma le au pai, ma le au pai tio. Ar tangata la vai o le tāle lei, e tū mati na tira, a lue ia. Ai ka maroa la vai merua. Kau ia oe, ni whamsingo oe. E le mea ka ua le mga oe le aposkolo. Ia tusa la o tō wāpio. Ma le tala le le. Tau tala noa loe le amio. Ia wai tala noa lo ma fau. O au tū, ma wanga, ma launga ngana. Lea umana e api ai le epa tāua. I le pā yaso le nei. Tātou ngana. Tau I le lei, ma le whiau le ara apostolo Paulo. Pai le kāle sia I Filipi. Au kou whemikai whaare akua. Whemikai whakerisiang. I o kou anga I le akua, ma makakau le akua, ma mio whakangaka o le akua. Au are a mio whapau. A le kau purea. Ngaka kua upua. Wa, whapenga me ka ua I New Zealand. I am now a citizen of New Zealand. A few days ago. Thank you, Papa. And I am so proud to be a New Zealander now. I'm an old friend. I thought I'm not 45 or this. But like the Apostle Paul, I can never deny the fact that I'm a Samoan and I must live as a Samoan all through my life. It's a taua no au no tautua mga lue wha Samoa a o isi rato tere o tātou oka. Ngau mai ai ni ne koe a rufa I ngai ai. O isi rau kai fisu kau sanga I o ai ai. O par kai buas kau sanga. E o aku wane hiroa po whime I rako ai. Ia, ua mingia whakasi ka kope o le mere kusi ai paulo le kare sia le kāwala. Ia mi yonga le laro langi. O le maro roma I le ngā o po. Ua miro whakasi ai rako. Ia ma whapea ia rako ai o le mea sao le rako. How many Samoas in bad cats in New Zealand? And how many of them are just sitting in their, sleeping in their house, not even making an effort to go to church on Sunday? Where are our roots? Where was the gospel that we were brought up with by our dear parents who passed away? Whea o iei ngā kau ki ngonga manga. O isi ka ngaka, o mai o le next. Ai o mai ngai o le next. It's the way things are now. Ua maa losi kere ka bidinga ese.
wasuia ai a kako ngamionga ma kako painga ma kako o ese ai ma le alofa ma le mana o le tala le lei ma lana pea. Filipi kavala a mio fa kensiani. Samoa New Zealand a mio fa Samoa. Dei rongo na kala wa o e kaulanga po fe ke ya. A o vai po Samoa de ora ini. Don't ngo fonga kaulanga ya. Se po ila ko si kai. Ya ayo ngo le ka ko es. Ka kani mai lava e karinga. E kani mai po le roko. Pa mangaku mai. Ngai kua a ma le rako kua lano. Sore. Ai le roko. Sore kau kua ngā mau ko le au mako kua. Iai lesi mea e ka ua. E koe inga pau. I ngā ka okor koe inga pal pui pui. Ai ngau a koe inga e fia maua singa kara. Mai le kare siha le poa mai. O winga ia o sos kangaka o le akua. O winga ia o kangaka pakwa kua. Pe maranga i Samoa po musira po pea kako akungu. Ia oe Samoa ai karikongu le akua ea. E babe anga e kabala au mai asima kabama ki ngā marapaka. Po pea lava le mea iairo kingo. Ai ke mga wha moe mai o rangonga mahu mapau paua. I lo maoka malo lawa. Lo kapua ia kuai ka mama ki ngā whāngau. That's natural to St. Paul. Wherever he went during his ministry, he always think of the lamps of God. And he prayed together with them. Like in this situation in jail, he still wanted to hear how the ships are moving on with life. We are all like that. When we were in PNG with good chance for better education, about 3 months, I didn't hear a word from my mom. I never write. Then one day, that's after 6 months, I received a letter from my mother and said, "Dear son, a long time I never hear from you. But please, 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 I want to hear from you." And as you see, I have tears in my eyes. I was like that when I read her very words. You were there for 6 months. I never hear from you. Just imagine if you put yourself in that kind of situation when you are away with your loved ones, and especially your parents or wife and children. O winga i o tangata o le kua. Ese mātang o fie malene. Mo pēr lava i o iai e le manopo tino i me o iai. Ai pia maua singa tala po a mai le lapu mā moe. Te wi lava no le lapu mā moe. I ne pā pē pā moe moe i di mama. A ao paipe au taimi uma ea. Nā tō whaalango foi a ao ke riso. I le wha mā whola mai. Pē mā tau te iai pere ai. Nā ia Yesu. Whaalai au wina o tau. Whaalo telehina o tau. I le ngā tuengu. Ioe. I au tau tua whātasi. I le ngā. Ma le whātu tua ai a so. Mo le manuia o ngā tuenga le tua. E le mo oe, e le mo au, le mo tātou.
Kai mole tua manona whingalo. Ia whiati nā si whamtalanga I le asole nei. Le asole nei, le iwa tae ao. Asu tonu nāna, tupu ai le ngulu lea. Pai mai wa sau le matangi tele wa ta aliri le pale. O lau whaiva afi wa whapepe pepe lunga o tangata. Ua tau tala tangata I ngangana e te etse. Ai pai mai, o tau tala tangata I lani kakana. Yo o e peru wa mara malama. Ngana Israel. Pai sa e ne mamafa ya oe le aso le ne. Asi ne aso mua le talfaso pito, lalolangu. Le aso na pio I po ai le nganga pa ia. E pala e au. E sofi on tangata. Mati le kalesia. Mai e tonu wafi tangata. Just one message. 3,000 converts. Ne kaudia I ka mai. I le mana o le anganga wa whaadi diu ai tangata I le aso le nei. Le iwa le tae ao. Le ai whai mai le au whai. Ma le au. Ka uia le au vāle lea. Ke o ka ngaka wa o ngā le wenga. Wenga tene le awa wa vāle lea. Ia e ku ai peke. No, it's just 9 o'clock. Mai dai pongi wenga o I pale. Ai o koe ka kou mangkua. Na valo ia mai. El perfetto Ioelu. E iai le taimi taliringi I whara o nganga. Ma tau tala o tangata. Ia ele mamalu o le tua. Ma tau tia o le tua. Le pai o le tua. Le whaataka. Taimi fo e baptiso a Iesu. Fai mai o ane. O te papatiso atu I. Le mai. A o le muni mai e papatiso ia. Ia nganga pa ia ma le afi. Tau nuu le so. Ia upuna. What a day we have. Ese foi lo papekai. Le fifiria o ngi yaso. Fama mafai. Lo kako nganga Samoa ma kapasi o manga kako wanga ngu. Ia fa mau loa ma fa mau seri. I ngā wenga le kanga o le kua. I ne pai on kako wanga I luma ma fai ngā wenga. Po le ale kwa ngā wenga I lo bala wingo lo iai. Pea le ale aise ngā due whakasi o tangata. We need to team up in order to achieve all purposes and all endeavors in our life. Ka ua la kako ngā due whakasi pe o nei a fiafi. Afitai o o mai mamao. I o mātou fui Porirua nei. Ia masato mālo whaalolongia. Ia whaafitai. Nei pai tātou poto mai. Tātou te mori mawina I nei aso. Le alofa siri e o le atua. E ala I le pio ifo le nganga pa ia I on tangata. Ma wa vera tau ma mori mau. E salala watu le larolangi. O lau paiva pe le afi e pātusa nā. Fora anga le upule pa ia. Tanks. Le api o le pātusa le nā. O le ngā ruenga mori mau le nganga pa ia. O le anu watu le larolangi. E so solo pa api e le mpai. E sangata on tinei. E sao pe sele atara. Sta mais pale ati sa wai e tele martala le. Wa o so la la. Le o se sea mori mau. Tangata ia o le tua. O le nganga pa ia. Ma le api. O le api po. O le pai longa. O le whama mahina o le tangata. Tātou o tangata tau mo le tua. E au na whama mahina o tā tangata ato toa. Ma tātou woi pōra pola tau. Ai au ngā onga fwoi pei o le afi. Ne mumu sai. Ai sen mane.
Masani le atua o tau tala i leanga. Tau tala fo i a mosi. Wei ua. Pe besi i sara e ua. Mui mui. Kai mai usi de pang fio ki ai piko. Ni no paran me ngā wakwai fuara ko o la mea. Pia ai. Pia fei. Pei lea kua mose. Whapako poko la. Ngo. Piri e oe ni ka mā. Apple leaders. Ngā kai iai mea lo pare kua. Ngau maila ia lea o rea o wanuaka kau kala ku ia la kou. O rea waku iai lea ngā. Ia upa pe ngā lea whai. O aku rola ia lea o waenga lea. Ia. Aku mei lea. Talo le mea lea le manga o i kāka iasungi. Ai le mpai koe kupusi me whapea. Manga ngā me pai kangaka. O rea kua e pai wabenga. Ai le mpai koe kupuru mea le sa kupu iaso ia. Ea. Kau kala mea lea kua e le ao mai. Ai pālongolongo fikuru lea. Mai mose ia perfeka o i le tua ia mose. Ia perfeka tangata ngai kai tai ngai pikisepu. Pai whakongo ngā lea kua rei e lesi ko o ruai. E le o mai lai leo leo mai camp. Ko le api. Ia wa kei ka mai kiki la ho foi nga fa no ku a wa perfecta ki foi ko ruar nga wa wa mai foi la ua il sua fo le la bra ia ga la ku ka mai kiki la ka ia bos fai mai a ka ta pata mos ko lan kampa mo inga le ko ia mosi ka fi mer barela ka mai mosi oh Kuri e sere di o le lalo lang. Au e ke loko leanga ni mea laua kupu i ka ngaka o le kua. E le kau e un whapela i sera e uma. Ia pera whekaange la kou. Kari kangu i le kua. Ma o ea whaire ngā nuenga le kua. I le aise ele mengi wha loko le aka i ko koku. O ngā nuenga le ngā ia. Ia songi. A iai. Ka lo whai. Maisi. Kere ka ngaka e whaia mea le lei. Vi ai le kua mga duenga le kua. Ia ai koe pakakua. Ile si vaenga la ai kapakapa. Ia ole rui i nge ia fiafi. A kako kufa kasi. E o kako nganga po hore a arkausa. Ia manga ia e kako whangau, lako whasingo panga, whasingo manga. Pōre anga ngu, le mea kako o mai ai. Pe āle lei, o ngā maki la kou, ine manga o le anga pa ia. If we fail to provide good messages from the Spirit for our youngsters, don't blame them if they fail badly on our ways. Yo, Samoa, tau tuana, awanganu, malau ngangata. Masani no whapea mai o tau nai whai upu ala etu. O le tala le lei e pola pui pui e le anganu. E saora le ema. O pora pui pui le anga nu i le tala le lei mana na pe au. Po le soro muri. Ia na watu i au tafa. E tā hua teri. Ne ngā rue pātasi o mea uma nei. Mō le manuia o le tala le lei. Mita i lau ngana. Ma waa i lo whasino manga po lau anga nuu. Mausali. Le mana o le angang pa ia e wha maunga. Whain wha vai. Ai leo se mea tātou te pole ai. O koe nea vera rau peo ni me tau pāpepere ai. A tātou whai a labar whina ngaro le tua mga rue a mio pa le tua. Pei o le whina ngaro le apostol. Eis mea e whai tā le atua.
Ia pe vai atu pe tau pole, ia whai a onga ngangana. Po o whea le mea ia o a jalo mwhanau le ngangana. Ia, te mirawa o lau te whai ngā nuenga le Public Works i Samoa. Tata e noa haisto i na mātutua o le mātou. Tā ngā nuenga. Au wharonga tu. Whapere tala alesi toi. Te se whai mai ngā haru ia. Ia re kako pāre mia kaimi rea. Lea pionga ia kupua kamasesi. Ngā haru ia oka. E fia maua le. Le nganganga Samoa. Ai la koe pai ake i koe i oka. Ma ai oe. Kupora le kaiminga. Ewe kupora. Ke fiu ware me kausu e pofeo i nganganga saupa Samoa. Ke mea. Ia ngā ua sau ia keo ke fiero. Pe re ako hoi ha. Ai ba. A e fia i loa mea umara kalama ma mea umara nganganga Samoa. O anga e whai kaurau kusipai. Na koe whai mai aku pola i kala lea. Inga uau, koe whamakala koe inga kala lea. Samoa i papu. O anga e hao hoa o le whanga. I le a e i. Le a e i nga. Ngai kusi mai hai lau kusi pa ia. Eo. Ma ngai a tere whaka wanga nge mai asu. A ka ua nga nganga. A ka ua lau pasu manga. O lau kofi. Ia whakaua fōi, kala le lei malanga pe au, e a fi yaki mea upa. E ka ua i le ngangana, whaunga upu. Whaunga upu. Taro koe te aua, umara ukusi o le whaunga upu ma muanga ngana. E kausu e he whani, printai. Ora kusi le pe anga print kai mi o ia ino ve o. Ora ku solo le pasa mo ka o no tia la u ta man ta ba. E o ta ma lo no. E tenen to fai e to tal. Ke pia. To la winga la solo le. Sa print le marbo press la kusi le. E pa matala. E ta ua ya ta. O rotina a fa nga ma fu ai ko fa no mai ia pe susu ia ele o se me mai lo kinga ia ma diulo ma lo kinga ia o ke fia la kora ula winga akula le solo le ele anga e au are your words bad wonge upu tusi upu. Wasola ia ai sala ufanga upu. O le sa tu musu matu ngutu. Ile utu pupu wina o sia utu. Ia tau masua sua ile faiba upu. Wa tau tala mai upu. Se wa tangi upu. E mori ai upu. Eu, ma mili a upu. E su sofa, ma sa pala e upu. E ua mautulo i mata le whaga upu. Ua ila i upu, ale au whai upu le ia sau mai. O upu mai le upu o upu. O le amata upu. O le pai upu. O le tupu o upu. E o la pea au upu tina. O wawe whanga i upu. A weia nei ngalo a upu. Matau le upu. A lopa le upu. Manu le upu. Sabari upu. O le pala la whaga upu. Ai o le pea ana upu. Ala upu.
Moi. Tato pai pes. Ela spur me leono. Ne kale sia me tis. Shall we conclude by hymn number 116 in the Methodist hymn book? Yesu o pola pola e pai au fea. Te ina I mātou nei vai asu mo pai wa. Te o wha Amen.
tātou Mafutaga ni ko ia pa mamia tere le tua o sunu sea e whapero au tau ko le ei me fiafi au natu e le whatua i tu rama le awha taruna matan tātou tāunina ia la tātou whanga solo pe tātou tōkala me ke loe tā i fulu malu o tātou malo lo ne fiafi una lo whatko ua malu lu nei kōma nei fupai tengu tātou iai o tātou makuta whatasi ma le sui al malo tātou malo sa mo sifo le esi tae ao o na papea leo na whakaria le Mafutaga Faifeau so whatasi ia le taunu mai o le komisina ke o na tofi mai al malo ia e whengitā e tau lava na esi sui al malo e papea na sau no fo i tu sau no le ao tātou malo ia man palbia man kapinet e mese si o tātou tunu e pei o na ia i Samoa ia tau la fia o tātou makuta ma sui komisina Samoa i Ueligitone po le Acting Commissioner Honorable Robert Miko ai ono e tau whaaloalo ma samsaunoanga whaatua ne fia le suma e mese tātou pati no le fia o le tua Tai atu lau sunga le tai o sa ninga mo na noa. Lau sunga le sea o kare sea no tutisi ka Samoa i Ueligitone. Lau sunga tai fono le Mafutaga Faifeau so whaatasi Ueligitone. Lau fionga minista ma tanguenga tangata Pasifika ma sui Parliamenio New Zealand. Sure whangasā na malu Samoa kotopoto nea piaka. Leo maea na sula lo leo fa le tua. Peo na alo whaiva ieri sunga le taitai o sau ninga nea pia. Ma lo tātou tāna na whaftai fo le nā. E via i pelo na anga lofa ma lo ngā lei. Wa tātou wheroari nei manuia. O pai o so le ate o tātou whamaene o taile roto. Ma e whamalulu atu. O le ale au via sa o whamataranga. Ai o le a whamatonu loa malama Ueligitone le ifi a mai na. A wale amo le nei whaama moe. O le vai aso nei, o le a tātou whanunga ai le musu tasi tausanga. Talu na tasi tausanga le Samoa. Mai au na tātou manatua i pēa i waitaini whapelei. I tausanga te kasi. Le sao tā ua, o tō tua āna o tō mātua. O mawhai ai o na pūrea lava tangata anu o Samoa. A tātou kuwhai, a tō ai ma whatau taia, la tātou tamao aina. E ui i tele whawhita uni sa tūlai mai lea taini ma le taini, o na whaamai, ma awhiana whale natura, ma whale tangata. Ai sa manua i pēr si tātou atu nu, le kere nei tausanga o tuna i atu. O le vaiaso nei foi o le a tātou whanunga ai le skule ma le ono o tausanga o le vaiaso le tātou vingana Samoa. Lea sa amata ana whamalu mai le tausanga luafna pitu. O le au tūtono lava e whanunga ai le ngangana Samoa tausanga taitasi. O le toe whaidoa lea ma toe whanunga natu. O nai tātou tangata, ai mai se le tātou whanau. A toa i mai tangata nuu o New Zealand, le tā ua ni ngana ma le nganua Samoa. O sa wano le rei fole nei e una ia tiri ai ta titala pa Samoa tātou whanau. Whapea tangata lau tele. Ma whaatino ai tū maanga Samoa i tutono o a inga, a onga, Universite, whare whanuenga, a toa ma Parliamenio New Zealand. E se lava manu lau ti whatau ina vai aso tātou ngangana Samoa tausanga taitasi. Maule manu lau ti lewa whatau a ina le nei tausanga dua whedi o tōru. O le mita e lau ngangana, ma waa lau whaasino mana.
Be proud of your language and grounded in your identity. O le ngana Samoa le poupou le anganu. Ai mai se lava i tutono lotu o lo whaatino lava i ngana Samoa i pokalame ma nganuenga. E mata mai ola a onga whanau e mo lava a o le A, E, I, O, U, o le A, E, I, C le whapeotania. E rea i le nei awanoa, e watu ai se whautuanga i alo na whanau o Samoa, o lo whaatasi ma le nei awhiafi. Ia o tō mita i lau ngana Samoa, ma awa nei e ngana o oe tanga Samoa. Tu salama pena e whanau nei New Zealand, o oe tanga Samoa. O lo sila fia ma lo malama le ngana Samoa. O le vea ma awala e te malama a tiri ai, matano fie o tū maanga Samoa. E whaiu atu e se whamatalanga mori atu se lau whatai tere le tai pono, ma le Mafutaga Faifeau. Mo le whamapopo ina o nei sauni ngā lotu, awa e whamanatu ina o le tātou tuto tasi atua, ai ma le tara ina o le wha iaso le tātou ngangana Samoa nei tausanga. Ma lo le whai atu rui, whaftai roto alofa whaipe mo Samoa. Ia whamania mai le atu le tātou Mafutaga nei awhiafi. Mai ia whamania fōi si tātou atunu pele ina Samoa. Ao tātou alo atu whamanitu ina o tātou nia aroa ia o le Samingo lo ongo siku tausanga o Samoa. Whapea i mai whamanatu ina e auria manuia o lo tātou ongo siku tasi tausanga o lo tātou mālotu tō tasi. Whamanuia le atua tātou wafiafi. Whaftai lava. Whaftai atu i lau sunga le sui komisina ka malelu atu o wala sota inga le mwhao mai eilo i suafa. Ia le fatua tai lo mai o lo e suafa matai fo lo a inga e peo na ka suafa ina ila sunga o misa ya familia le tua ka tai fo mo le ava no e peo na suma ya o sui la vale o Samoa i tonu New Zealand nei e tau le ngana ki o lo tato mafuta ma le fai pule tau tau o lo tato atunu manato nei fai pule mate a inga nei ia ai lo no foi nei il pitonu ne Porirua po le pitonu le mana ya mo si fia lento fa fonga le tu lai mai palmia fo le o malo New Zealand ya le o filfili ai o ia to finga minister o se nga mitimita fo le ata to Samoa nei New Zealand ina lo fa ia ina pe ata to walo matama fa na i tu langa maulunga i tono le malo New Zealand ya ula le nga fa no alo o le mai tai au le leilea your honorable Papa Rachel Palepa Edmonds, the Minister of Internal Affairs, Pacific People and Economic Development. No lai sau noanga ne Jeff. Ili ava ma le faa alo au te fata alo fa atu le paia mawalunga susunga I Faifeau tu ina mawhalitua. Susunga I Faifea nganga mawhalitua. Sui komisina o Samoa I Ueligitone, the Acting Commissioner, Honourable Robert Niko Aono. Le mamalu I tama, matina, sa'o au ma'aumanga. Tupulanga talavau mawhana, ta lofa lava. Au te whawhetai atu mo le vala awina o au I le tatala alo aia, o le vai aso I le a mataina o le nganana Samoa I autu. Mita I lau nganganga, ma waa lau whaasinomanga. Be proud of your language and grounded in your identity. Whaftaitele lava mo le avanoa. Thank you for allowing me to join your service today. I think the last time I addressed you was in 2021. I was starting my Nganana Samoa reclamation journey as the Member of Parliament for Mana.
I think it's been the hardest speech I've ever done so far in my political career, as I wanted to get it right. I'm grateful that I can stand before you today as the Minister for Pacific Peoples, Internal Affairs and Economic Development. I'm so thankful for all of your prayers and support for me and my family, my husband Chris and our 8 children since I started this new ministry journey in February of this year. Reverend Sear, let me know when your citizenship ceremony is so I can join you, given I signed it off. Can I also acknowledge my friend and colleague, Anai, Dr. Neru Leavasa. You're going to have to stand up, please, brother. Anai is the MP for Takanini who has joined us from South Auckland. He is a son of Vaiala and also the son of retired Reverend Tautianga Senara and Olita Senara. Now there is a very famous photo of the Mao in front of the whale in Vaimusul. In the centre of this photo is Anai's great-grand-uncle Tupua Tamasese Leolofi III. Then 2 to his right is my great-grandfather Laufa Kimu. Before we even knew each other, generations ago, mine and Anai's ainga were politically aligned, and I'm grateful that today we continue to be so. Thank you, brother, for supporting us today. The Samoa population in New Zealand is one of our fastest growing populations and largest Pacific groups. We represent 47.9% of all Pacific people in our country. Nganganga Samoa is our 3rd most spoken language, following English and Te Reo Māori, and the 2nd most spoken language in Auckland. This year we invested $13.3 million from our budget 2023 to implement the Pacific Languages Strategy and ensure our communities have more opportunities to hear, speak and learn our languages. The journey for me, as you can understand, I'm speaking to Whatuloa in English. I'm a New Zealand-born Samoan, and as Reverend Sarah said, bringing forward our next generation of leaders has not been an easy one. I follow the very big footsteps and the very big jandals of Aupito Sua William Seal. And for me, it has been very much a journey of being able to find the comfort within my seat of being a New Zealand-born, but also being Samoan. So where I can, I'm learning my language, but at the same time, my parents brought me here for a better life and education. So please know that when I stand in the House of Parliament, I represent all of us Samoans, not just us here in Mana. If we have more tools to support for our languages, we can ensure we preserve them for generations to come. And it's this next generation, our children and our young people who are here tonight, who are probably very tired and getting ready for school tomorrow, that I want to support and make sure that you and your journey through your parents is supported, which is why we have to invest in our Pacific languages as a government. In the same way that I cannot escape the pullback to Nganganga Samoa, I ask that you keep supporting us New Zealand-born Samoan as we reclaim our language. We may stumble in our words, but know that it is our intention to preserve the language and to make you, our parents, proud, in the same way that our church was founded here, to preserve our proud and treasured Lanana Samoa. Ia whaamanua le atua le fuafuaanga uma o le nei vaiaso, whaftai te le lava. Tautai atu le maitai whaipule mo le saunoanga. Ia manino voiso tātou atunu I mea loa havanoa, mara ngā tupe. Ia wale atina ina o tātou atunu I tono nei atunu o New Zealand nei. Ia ole mātou whiawhia fo I mafuta ma le sui al whangsa. Ia morsi whia sa whai ese tāpua inga ia sa tofi lava sui al mafutanga whai whia aue. Ia alu whapitoa e whaile sauninga e tālai vai asora ngan Samoa. E pe tai bua whāne tausanga talu o na tūwhatasia e peo nei ei nea whiawhi. Ia le mwhai lava ntua le ava noa whālo alo. Tau lava nei ei sesi fo I o le sui al whangsa la tōlo ngafa ma le wha. Whaolo la ino tātou ngana I tono nei atunu. E tau whaalo alo e wala ua tuai lau sunga tau vao, Rivo Nelsoni, ia mo lau av noa nei whiawhi.
E mo no o whatulou lau tū. O te whatulou hoi I lau tautala. Ina nei sasi te se whamtalanga. O nā vea lea ma lape o leo ona. Ua pai pule le maota nai manu o tele. O le maota na maape ai tō whinga o le motusa. A ole tā ofi o le atu whale, atu whai mai a whai sou le vai fulasa. Mo sala ina sou. Sala ina sou o wā lo tuto I ai tia o le tautianga. Ma le mai moanga nei whale. Se wapa ia mama malu le afi afili nei. Wapa ia mama malu o sea. E anga I whain tau lea e mai le fionga I le tai fono po le toi ina. O ma malu uma le au whai ngaluenga. Le ma whai ona uto lau wina uto pa ia ma uto sa. Ai tei nane le sunga I le sui hai komisini sidi o Samoa I Ueligitone le sunga ono po Robert Niko ai ono. Le fionga I le Faifeau. Le te mai tai Samoa, Honorable Proper Admin, Minister o le Internal Affairs, Pacific People, ECO Development. O maua lunga ma matango fiera fiasi. Ai le Faifeau on tu ua tupu mai e o le atunu. Fale tua matausi. E ma losi ngā luenga a whawhianga inga ma le malu o lau whaingana o no lāta e tūronga. Whapea leo si whamatalanga. E a vea lo whatau waa. O te wha leo atu ai. I le mafutanga Faifeau, mafutanga whawhianga inga ma o lātou whalitua. Tātou mā lo e pe on tātou mafuta le fiafi nei. O le foi e vai atu suru le tino. O lo tātou whātasi foi. Ma le au whasala lau I tutonu o le lau mua nei. O le ala leo la ngono le fiafia ma le whawhitai le atua. Se au matua matango o fie le nei fiafi. Wha matango o fie. Whawhitai le au whaingalua. O na ole fua ina le lei. O le wha moe pēna iai o le so. O le au tū po le thim o le vai aso le ngana Samoa. Le ana tautalangia e sunga le whawhiangai. Le ana tautalangia nei e sunga I Faifeau o le afo I le suia I komisina. Mita I laungan. Ma waa I lo whasina. Mita I laungan. Ma waa I lo whasina. Na e sere mea na uwhalongo atu nei I aire Faifeau. Sunga re, sea leana whaine. Ma nei a ia o le manatu leana au mai ese. Ai o le winga foi lea o le ngana Samoa e tu mai e tu ina atu I whanau. Alu ale ta mai titi. E whai langa ia assessment. Po le a le winga o upu ia e mai e whai mautu. Ale whai mele Faifeau ane nei. Tu angai whai taupus pa ia. E ese foi le metotia ma le o ino le ngana e mawhai ei on tātou malmalama. Ai mai sia tātou whan. E te tau ona whai tau le tuspa ia ona tātou malmalama ia. O le nganga whawhitai I lau sunga te fono, lau sunga to ina man mamalu o le au whaingano. Whawhitai tele ono loto lango I le whamana tuina mai asonga ngana Samoa. Mesiri le tio mai ana. Ia le minsta. O alawa mea tātou te ia. E whapena alawa na whapsingia ia. Ia le tamaita I minsta le. Ina ia whapena ona tātou ngalu whatas. Ia whamanuia le atu. I le neifo I e fiasi. Whamanuia I lau whaingaluenga o tō le au malo whalanonia. Ai mai se Samoa poto.
soifua ma ia manuia. Tai atu lau sunga tau vao mo le saunoanga fo'i pe ona whai lau sunga mo le sui fo'i o le whangasa i le neia fiafi. Te manatu o tātou taunu mai le si ui o le tātou wha moe moe, tātou mafutanga, e ona tau whai atu steimi wa sola, ia, e lofa atu fo'i o no tūlanga pe ona iai fasuia ingo le tau. Ai le sausi teimi o na sauno atu leo le tai fono le mafutanga Faifeau so whatasi Ueligitone, na Porirua Malad Valley, sunga ya Reverend Alta Malaki Moiava, ia e tali whai tau fo'i ma neia fiafi tu sai ma lo su mai ma tala mai ao tātou mafutanga. Ia ao nei whaafitai tā ua nei li tātou mafutanga o no le whaatino ino nei whamoe moe e peo nei ei tau sanga taitasi o le pito nuu o Ueligitone sa tau o na whaatino e whamoe moe nei tau sanga ia peitai. Ono teimi mawa noa le au whaingaruenga. Ia o mafuai o na toe se e mai nei pi Porirua, peo nei eile nei a fiafi. Ia au tausanga umalawa, ia tau mwhai lava le mafutanga e whaatino nei whamoe moe, peo na iai. Ia e whaatupe i whono lava fo e le mafutanga, e le eini ala ngā tupe o le mafutanga, ia pau amea le mafutanga e moe lato ala ngā tupe. Ia o tūlanga e peo na eina e mātou la fonga e ao ai tausanga uma. Le e whamoe moe nā e peo na mafuai, o na whaatino ina nei pō ma nei e fiafi. Ia ai le whafonga mai, ia le Ministry of Pacific People, la sunga whalongo wā ai. Ia, le ngata fo i leo te mai tai whaipule, ia mar komisina, ia me se fo te whangsa alo lofu mai le mafutanga a Faifeau. Te leo mātou tūtuangia, ma le te leo ngā ruenga e peo na wala wai mātou. Ia mātou tau mwhai lawa e whaatino nei whamoe moe. Mai le pese le whakasa, e ua nei au mau, inu ese ia e whainga tā lava o le Samoa e ila ona iai nei whamoe moe o la ngona lava ni mafutanga ia oi a whai oi a wha mapopoa na i o tātou tangata nuu e peo na iai peo na mafuanga nā ua mafuai o na whawhitai fo ila le sunga to ina ia au whanga whawhia i tātou le mafuta o ngā usu ngā whono peo na ele ka le sia e whakasa ia le whamano ina mai o na malu mo na maota nei ia e whaatino nei whamoe moe. Mo tau sirfia o le tausanga uma lava e au ina le taulanga e peo na tau sinsila nea fiafi. O nei taulanga, ia e le te wina e le mātou tustupe. Ia ai mātou te whai mea lofa i le hospice. Ia por no whanga le tausi e tangata mātua. E ave lava la le taulanga nei, peo na e nea fiafi. E whaatino ai, e whai ma taulanga a Samoa. E tausi aina i tangata mātua fo i peo na va ai tono nei fale nei te me ane whapea i o lai tu o le mafutanga a Faifeau taulanga. Peo na iai, ia le lei lava le manino le mata le vai. Ia na manino foi leo le tātou no fuai. Ia ai whamunia tele lava le atua i fuafuanga. Ia matoenga o ne fiafi. Ia sau steimo na lafo atu lea le sunga ia mta wha. Ia mo le nato pito la au. Ia te au le nganga wha aloalo te wala watu ai lau sunga nove. Se e te talo mai e whapa. Ia tātou tau mafa. Ia ona tango i folole lo no fua lau whaingaluenga. Pa ua lau whaingaluenga ma lau walauria. Na le umai alo no foa e sau le pito lea e whaasanga atu loi o ai alala mai peasi o tātou watunu o i le mea peo na iai nei teimi lau sunga noe vai la au mo te talo whapa iai tātou tau mafutanga whawhitai. Mātou whawhitai te mai whamarianga na rea fiafi lo mātou mafuta ma lo mātou whewā ia. A le awa noa fo mātou whangurongo ai lo whetalai mai. Ma e whata mau a ina no mātou ngana ma mātou nganu. Ai mai se le mea lofa o le tūtoa tasi o mātou tangata mātou te tūmea ai rapa i tūlama. Au mātou sauni fo e te lia mea lofa o le tino. Mātou salo i e whamuia mo i lātou te pena ma saunia. Pao ngā mōsu mātou malosi e ngā rue tau tua mo la fio. O au mātou tālo e ala i kou suafa Iesu te ri man whao. Amen. E pa ui a tiau, whaftai atu lo sunga whamasanga ma le siufonga lau mua i ona rala au mai fo i pe whatanga ina tau au nanga i lai o mea lava tātou Samoa e pe ona iai. A mais whamanianga stasi nā mo le
Pamna tuina lona suma tasi tau sanga si o tātou malo Samoa. Hip hip! O le vai aso le ngana Samoa. Hip hip! O le sea malona uva. Hip hip! Samoa poto poto. Hip hip! Whaftai mo lo ua vanoa. Lau sunga mta wha.